Katawan, tawan tangis kelawan sira Hyang Ibu Natananda. Ngastawayang marikanang sigra bebajangan. Dadi kausa asih nasaran. Mangkin rengenakena pawarah sira Hyang. Apan kita pinaka ranakku I Calonarang. Wenang kita ngastawayang, wenang kita ngrereh sawaning wong rare marikanang sigra bebajangan. Yan tuku prawira kita ranakku rare. Mangkin tut puri lampah sira Ki Banaspati Raja. Enak. Mangkin sira Hyang Ibu, apan sampun matunggalan tunggal siwa kelawan duka. Mangkin tut puri lampah sira Ki Banaspati. Siwa kalawan Durga. Wadia sira Hyang Betari Uma kasupak manadi reni kanang setra ganda bayu. Manadi Durga astawa. Angurip kunang ikanang marikanang jagat. Iki sira Durga. Ya, parayan pasanane bapa bala kanang jagat. Undang-undang sananing buta buku kuasa kuasa gampang memedi. kita ngusak-asik ranah Gundiraru. Ri sedeng sawayang marikanang sétra bebajangan. Wangrereh kawaning warané. Yén asa tetadahan kanang jagat. Ida natan. Apan kita masuku Bagawan Sira Durga. Yétan, yétan, pangarna. Mangkin enak cerita kawisésan kelawan.